والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا الله شيخ عبد القادر الجيلاني عليه الصلاة والسلام الله شيخنا التمكين والسلام على أهل القبور من المسلمين والمسلمات. مؤلف هذا الكتاب الشيخ جلال الدين محمد بن أحمد محمد المحلي والشيخ جلال الدين بن عبد الرحمن بن أبو بكر الصديق والسهوة الزهير وكيف بسم مصطفى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para jamaah salat duhur Masjid Al-Hikmah Pengadilan Negeri Surabaya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita melanjutkan kajian di 2 minggu kemarin, yaitu tafsir Jalalain juga tafsir Ibris di kitab panjenengan yang panjenengan pegang, yaitu tafsir Al-Ibris, itu halaman 85. Halaman 85. Kita akan mengupas ayat 229 hingga 230. Insyaallah kita akan mengupas 2 ayat. Kemarin kita sudah mengupas tentang pernikahan, termasuk kita juga mengupas tentang iddah wanita yang tertolak atau tercerai, ya, yang diceraikan, itu juga kemarin sudah kita kupas. Pada siang hari ini kita akan mengupas masih berkaitan dengan cerai, tetapi kita akan lebih spesifik membahas tentang tolak rajai dengan tolak bain, yaitu tolak rajai dengan tolak bain. Saya baca dulu ayatnya, nanti kita bahas bareng-bareng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن حفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره
حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana kita pahami semuanya, orang nikah itu kadang ya dalam berumah tangga tidak selalu mulus, ada ujian-ujian, dan kadang ujiannya sangat besar sehingga menyebabkan perahu yang atau kapal yang mestinya dinaiki berdua itu kemudian bisa pecah. Nah, itulah perceraian. Nah, pada siang hari ini kita akan mengupas bagaimana ilmu cerai itu. Bukan berarti kita mengupas terus pingin nikah itu terus pingin cerai, bukan. Tetapi ini supaya menjadi pengingat. Jangan mudah kita sebagai laki-laki itu punya hak untuk bisa mencerai, perempuan itu tidak bisa. Maka jangan sembarangan mempergunakan itu. Nah, kita akan mengupas itu dalam rangka hati-hati. Jangan sampai mulut kita, hati kita kemudian yang hanya sekedar pertengkaran kecil kemudian merembet ke perceraian. Walaupun kadang perceraian itu tidak melulu yang disalahkan adalah laki-laki, bisa saja yang buat kesalahan istri, kemudian suami tidak bisa menerima, maka terjadi perceraian. Atau sebaliknya, suami tidak patek ngopeni, tidak begitu ngopeni istrinya, bahkan mengabaikannya, kemudian yang perempuan mengajukan yang namanya gugat cerai, atau kita dalam fikih mengenalnya dengan istilah khulu. Bismillahirrahmanirrahim. At-talaqu utawi pegatan kang oleh dibaleni. Ayat tatliqu tegese tolak allati yuraji'u kang kena baleni sapa iki wong lanang ba'dahu ing dalem sakbadane megat. Marrotani ku mok tolak loro. Perceraian yang boleh kembali atau boleh rujuk itu hanya tolak 2. Maka kemudian di sini dilanjutkan ai isnatani tegese tolak loro. Berarti orang megat, sampean tak pegat pertama, kembali lagi. Sampean tak pegat, kembali lagi. Yang bisa kembali lagi itu hanya tolak yang pertama dan kedua, maksimal. Fa imsakun mongko temen ngeker ai fa'alaikum mongko iku ngeker sapa sira kabeh fa ai fa'alaikum mongko iku tetep ing atase sira kabeh imsakun utawi ngeker iki wong wedok ba'dahu ing dalem sakbadane iki cerai bi anturaji'uhunna gambare kelawan yen to ngerujuk utawa balik sapa sira kabeh guna ing nisa. Jadi yang bisa cerai, yang bisa kembali lagi tanpa biaqdin jadidin, tanpa akad yang baru, itu hanya cerai pertama dan cerai kedua. Itu pun ada ketentuannya, yaitu ketika iddahnya masih. Contoh, pegatan, cerai, orang ngono setengah tahun kepingin balik. Lah ini tidak bisa. Dia hanya mengatakan, "Dek, sampean tak dadi bojoku neh." Itu tidak bisa. Harus biaqdin jadidin, harus dengan akad yang baru. Kalau masih dalam masa iddah, maka boleh untuk dirujuk tanpa harus ngomong ning wong tuane wedok supaya ne dinikahno. Itu tidak perlu. Mamane tukaran moro-moro, sampean tak pegat gang seminggu moro-moro, "Dek, sampean kon bojoku neh." Lah ini boleh tanpa harus ada nikah
baru. Bima'rufin kelawan bagus ai min ghairi idrorin saking tanpa nglarani. Kalau memang ingin kembali jangan ada niat untuk mensakiti. Ayat niki Pak, Bu, ayat ini turun gara-gara dulu di era zaman jahiliyah. Laki-laki sebelum Islam, sebelum Nabi Muhammad berdakwah, laki-laki itu mau menceraikan wanita semaunya sendiri dan tanpa ada batas. Bahkan menceraikan 100 kali pun bisa kembali. Sampeyan tak pegat, tukaran ngamuk pegat mangke gang telung dino sampeyan bojokune. Begitu terus bahkan bega ratusan kali pun tidak ada masalah. Maka kemudian dibatasi oleh Islam hanya 2 kali yang bisa kembali. Kalau nanti yang ketiga ada syarat dan ketentuan berlaku. Au tasrihin utawa ngeculno au irsalin tegese ngeculake lahunna marang iki nisa bi ihsanin kelawan cara sing apik. Sama Pak. Nak kepingin rujuk yo aja sampai niat ngelarani. Nak kepingin megat ya juga harus dengan cara yang baik. Tapi yo sing masalah niku kan biasanya wong nak pegatan niku elek-elekan kan. Nak api-apian ndak pegatan jenenge, akur. Tapi dalam artian di sini disuruh memperhatikan hak-haknya. Jangan sampai seorang istri yang dicerai sementara dia punya tanggungan anak kecil ditinggal begitu saja. Itu ya ndak boleh. Lah wong ngopeni anake kok gak dinafkahi, itu kan ndak boleh. Lah wong walaupun masih istrinya saja kita wajib menafkahi anak, dan dia ini ke anak itu kan tetap anak walaupun cerai ikut ibunya, tetap sebagai seorang suami punya kewajiban walaupun sudah terpisah dengan istrinya, tapi anak ya tetap anak, harus dinafkahi. Wala yahillu lan ora halal lakum kedue sira kabeh ayyuhal azwajuhi para bojo antak hudu apa yen to padha ngalap sira kabeh mimma nyatane saking barang ataitumuhunna kang wis paring sapa sira kabeh hunna ing iki bojo wedok minal muhuri nyatane saking pira-pira mahar syai'an ing suwiji-wiji ida tallaqtumuhunna semangsane megat sapa sira kabeh hunna ing nisa illa ayyakhafa kejaba yen to padha wedi sapa iki karone lanang lan wedok ayiz zaujan alla yuqima yen to ora iso jumenengi sapa iki zaujan hududallah ing pira-pira pelanggarane Gusti Allah. Ai la ya'tiya tegese ora iso nekani sapa iki zaujan bima kelawan barang haddau kang sampung paring pelanggaran sinten Allahu ing ma lahuma kedue zaujan minal huquqi nyatane saking pira-pira hak. Wa fi qiraatin lan ing dalam siji bacaan yukhafa. Jadi ada yang membaca tidak ayyakhafa tetapi yukhafa, yaknya di dhammah. Bil bina'i kelawan den mabni'aki lil maf'uli marang maf'ul. Fa alla yuqima mongko utawi lafal alla yuqima iku badal istimalin badal istimal minad dhamiri nyatane saking dhamir. Wa fihi lan iku endalem iki lafal yukhafa wa fi qira wa quri'a lan den waca apa iki lafal yukhafa bil fauqaniyati kelawan tak kang den titik loro ana ing dhuwur. Berarti dudu ya khofa tapi takhofa utawa tukhofa, mboten yukhofa. Mi fil fi'laini ing dalam fi'il loro. Begini Pak, orang itu kalau sudah mencerai istrinya maka tidak diperkenankan meminta lagi yang pernah diberikan, yaitu maharnya, kecuali durung dikumpuli. Jadi nek umpamane ana wong nikah lagi mau isuk lagi nikah, awan wis pegatan, bisa terjadi no saged mawon nganteni melayu lewat ngono, sing wedok melayu sing lanang gregeten tak pegat ae ngoten, saged bisa terjadi. Nah, kalau pernikahan yang model begini maka laki-laki boleh meminta maharnya kalau memang belum didukhul atau belum disetubui. Tapi kalau sudah disetubui maka mahar tidak diperkenankan untuk diminta.
Lah yang menjadi pertanyaan nih, nak mahar 1.000 mentolo dijaluk ya kebangetan. Mahar 1.000 dijaluk ya. Kan ini umum teng masyarakat mahar 1.000 nih. Kadang mahar 50.000 piye tek murai regane. Mestinya resepsinya itu habis sampai puluhan juta, mahari mau gladik 1.000. Ya mestinya mahari sing 10 juta ngono lha iku. Lah kok iya sing dipikirno malah resepsi. Mestinya mahar sing akeh. Cuma di budaya kita ini kan seorang wanita minta mahar itu kan saru, padahal itu hak. Kalaupun dia bunyi berapapun itu haknya, dan itu mestinya nggak tabu dalam agama karena memang itu haknya. Cuma nih masyarakat awake dhewe iki wong wedok jauh mahar apa ngomong iku rasane yo sawangane ketoke kok yo jaluk ngono. Nah, itu. Tapi sebenarnya itu hak, itu hak. Kecuali kalau belum dikumpuli maka mahar itu boleh diminta. Fa in hiftum mongko lamun padha wedi sira kabeh alla yuqima ing yen to ora iso jumeningi sapa iki zaujan hududallahi ing pira-pira hati Allah fala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ma ing atase iki zaujan fi ma ing dalem barang iftadat kang nebusi sapa iki zaujah bihi kelawan iki ma ai nafsuha tegese awak dhewe ne zaujah minal mali nyatane saking bondo liyutalliqaha supaya yukti megat sapa iki zauj ing zaujah ai la haraja tegese ora ana dosa iku maujud ala zauji ing atase wong lanang fi ahdihi ing dalem jipuk iki ma wala zaujatulan ora juga wong wedok fi badli ing dalem nyerahno iki ma. Ngeten Pak, oleh wong lanang jaluk menentukan berapa, perempuan memberikan apa yang diminta. Itulah kemudian ada konsensus yang namanya gugat cerai. Gugat cerai itu mestinya laki-laki mau bilang apa, yaitu perempuan ya kalau ingin diloloskan karena esensinya dia itu tidak punya hak untuk menceraikan esensinya. Bisanya adalah gugat cerai untuk supaya si laki-laki menceraikan. Nah, tapi kemudian di situ kan ada mediasi kan, di pengadilan agama itu pasti ada mediasi. Lah ketika mediasi tidak ketemu, yang laki-laki tetap tidak mau menceraikan, maka hakim yang menjatuhkan itu ketika memang benar-benar di situ ada problem yang memang kemudian itu memungkinkan itu terjadi. Rata-rata kalau gugat cerai ya begitu, sing lanang wis gatek ngreken itu terserah gitu, kamu ajukan di pengadilan silakan jalan. Lah, model seperti itu tuh boleh. Cuma yang pas kan begini. Kalau kemudian dulu dia maharnya 1 juta, tiba-tiba pas huluk dia minta 100 juta, itu ya nggak pas, gitu loh. Jadi ya kurang lebih ya mestinya unda-undi karo antara mahar dengan yang diminta ketika gugat cerai. Tilkau tawi mengkono-mengkono hukum yang tersebut ail ahkamul madhkur atau hukum-hukum yang katutur hududullahi iku piro-piro batas-batasane Gusti Allah. Fala ta'taduha mongko aja padha ngliwati batas sira kabeh ing iki hududallah. Wa man tawi sapane wong ku ya ta'adda ngliwati batas sapa iki man hududallah ing piro-piro pelanggarane Gusti Allah, faulaika mongko utahe mengkono kabeh hum ya ulaik iku adzalimuna wong kang padha ngani ngoyo kabeh. Maka begini Pak, orang kalau cerai sekali lagi nah iso dirim ojo sampai ono pegatan. Walaupun nggih ayat ini turun ini Kanjeng Nabi ya pernah megat nggih, pernah megat ngerujuk itu ya pernah. Kemarin sudah kita kupas saya jelaskan nggih. Kanjeng Nabi itu nikah total itu berapa kemarin? 15 ya kan? 15 perempuan yang nikah belum dikumpuli langsung dicerai itu 2 ya. Kemudian yang nikah kemudian dicerai itu ada 1 tapi sudah dikumpuli, sisanya yang satu masa itu adalah atau di saat sama-sama masih hidup itu sekitar 11. Maka dari sini kita bisa pahami ayat-ayat tentang perceraian, ayat tentang ngerujuk. Ya kan Nabi itu pernah terjadi seperti itu. Ngerujuk megat, ngerujuk maling untuk menjadi istrinya lagi itu ada. Fa in talaqaha mongko lamun megat sapa iki wong lanang ha ing iki zaujah
ai zauju tegese wong lanang ba'da sanataini ing dalem sak badane cerai kang kaping pindho fala tahillu mongko ora halal lahu kedue iki bojo mimba'du saking sak badane iki ba'da talaqatis salisati yaiku ing dalem sak badane perceraian sing nomor 3. Wong nak wis pegatan sing nomor 3 gak iso balik, Pak. Lane hati-hati. Ojo titik-titik muni nggih. Mari ngono angger tukaran gugat cerai. Tukaran ngucapno talak. Sampai yang ketiga. Kalau sampai yang ketiga sudah cerai, sudah tertalak, cara dia untuk kembali bagaimana? Fa'in hatta tangkiha sehingga nikah sapa iki zaujah ai tatazawwaj tegese nikah sapa iki zaujah zaujan ing wong lanang ghairahu kang sakliyane iki zauj kang pertama. Jadi boleh wong kok wis pegatan ping 3 iku oleh balik dengan syarat si perempuan itu sudah menikah atau dinikahi laki-laki lain. Tidak cukup dinikahi wa yata'aha lan wis ngumpuli sapa iki bojo sing kedua ha ing iki wong wedok dengan syarat suami yang kedua yang menikahi mantan istrinya itu harus sudah mensetubuinya. Contoh niki ana wong pegat rujuk lah, ketika pegat sudah tidak bisa kembali. Dengan syarat dia bisa kembali kalau si perempuan ini dinikah oleh laki-laki lain. Itu tidak cukup, selain dinikah laki-laki lain, dia harus sudah dikumpuli, disetubui. Baru kemudian boleh dinikahi laki-laki suami pertama dengan syarat dia sudah terceraikan oleh suami yang kedua. Atau mungkin suaminya meninggal, itu boleh. Yang berikutnya, pernikahannya tidak di skenario. Moro-moro sing bojo pertama golek wong lanang, sampeyan nikahi bojoku mari ngono kok pegaten. Supaya iso dadi bojoku neh. Lah, model seperti ini itu tidak boleh. Cuma saya membaca sarahnya di tafsir Munir, penjelasannya begini, Pak. Memang mazhab Syafi'i dari 4 mazhab ini ada khilaf. Lah, pendapatnya mazhab Syafi'i itu begini. Kalau selama sekali lagi nikah, kalau mazhab Syafi'i nggih, nikah yang model kemudian minta si suami yang kedua ini untuk menceraikan, ada janjian dengan suami yang pertama ini atau mantannya ini, maka menurut Syafi'iyah itu pernikahan sah tapi makruh. Tapi ada syaratnya, dengan syarat tidak disebut ketika akad. Kan titik poin kan di akad nikahnya. Kalau masalah ada lobby-lobby sebelum akad nikah itu kan di luar akad. Paham nggih Pak nggih? Ini bahasa hukum loh nggih. Jadi ndak boleh itu kan kalau terucap begini. Aku nikahkan engkau dengan anakku, nggih, disebut namanya, dengan mas kawin ini dengan waktu 3 hari. Nah, itu kalau disebut seperti itu semua mazhab sepakat tidak boleh. Tetapi di Syafi'iyah itu ada kemungkinan sah tapi makruh. Tapi makruh dengan syarat itu tidak disebut ketika akad. Mulane ono terkenal wong lanang muhalil. Kula nate diceritani kanca kula nek Jombang iku ono komunitas Pak. Wong lanang sing golek dadi muhalil tok. Golek wong wedok sing kepen balik bojone, aku gelem nikahi. Lho malah dibayar. Lah iki yo bayar ngono kaya nikah mut'ah niku mangke. Kaya nikah mut'ah. Nak kula nggih tetep yo melok sing niku lah, sing enggak sah lah Pak. Karena kalau sah ini bisa bayar, iso dadi pekerjaan itu. Ya nikahi, mari ngono menikahi, kemudian ada janji harus setelah sekian kemudian diceraikan. Tapi sing repot niku anu Pak. Sing repot iki nak wis digolekno, dinikahi, mari ngono terus moro-moro gak balik iku repot.
katut sak teruse Gus. Wis digolekno katut sak teruse. Lho, jenengan saya tertawa seperti ini itu karena ada kejadian seperti itu. Ada. Saya pernah diceritain guru saya itu seperti itu. Jadi dia jadi muhalil, habis itu nikah, nggak kembali. Terlanjur sudah. Ndak ro padha cocoke tak ya apa, kadung. Dan dia tidak punya hak. Lah wong nggak dipegat tetap bojone. Gitu nggih. Kama fil hadis, sebagaimana di dalam hadis rawa kang nulis mayataku hadis sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Fa in talaqaha, mongko lamun megat sapa iki zauj sing kaping pindho ha ing iki zaujah ai zaujus sani fala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ma ing atase iki zauj lan zaujah lan zauj sing pertama ai zaujat tegese bojo wedok wa zaujil awal lan bojo lanang sing pertama. Tapi nak sing lanang kedua niki wis megat balikne gak apa-apa dengan syarat sudah disetubuhi. Ayyataroja apa yen to baleni sapa iki wong loro iki ilang nikahi marang nikah ba'dang qidha ila iddati ing dalem sak badane entahe iddah. Pak, hati-hati nggih. Saiki iki umum nak tak tontok ning public figure ning dunia artis gek pegatan sak wulan iki wis gandeng wong iki piye. Malah ana sing wis nikah. Durung sak wulan pegatane. Wis nikah, lha pripun? Dukun niku nikah tenanan apa mboten nak wonten KUA kan mestine mboten pareng kan ngoten. Menawi nikah ngoten mawon. Indonna lamun nyono sapa iki wong loro ayyuqima ing yen to jumenengi sapa iki wong loro hududallah ing pira-pira batasane Gusti Allah. Watilka utawi mengkono kabeh ayil watilkal madzurat utawi mengkono-mengkono kang den sebut kabeh iku hududullah pira-pira pelanggarane Gusti Allah yubayyinuha kang sampun jelasno sinten Allah ha ing iki hududallah liqaumin kedue kaum ya'lamuna kang padha weruh sapa iki kaum ayatadabbarun tegese padha ngangen-ngangen sapa iki kaum. Sampun di akhir dari pembahasan kita insyaallah dalam beberapa minggu ini isih ngomong pegatan mawon niki. Nah, ngomong pernikahan ini lumayan panjang memang. Jadi insya Allah kita masih akan mengupas tentang perceraian, tetapi pada intinya Pak, zaman sak mangke niki salah satu ujian nih wong pasangan nikah niku media sosial. Kathah kula kadang dijaluki konseling tiyang. Wonten nggih bojone sebab ditinggal kali sing lanang isuk sampai sore, isuk sampai dalu, penggaweane nyekelane HP, komunikasi dengan orang lain, kemudian sampai yang terekstrim video call macam-macam, kemudian terjadi yang namanya ketidakharmonisan rumah tangga. Sing nemen niku Pak nggih kaya ning kasus medsos ngoten niku. Sampai sing dikon buka baju dan lain-lain yang kemudian ada case itu kemudian sing lanang nyamar wong liya. Ternyata yang istrinya seperti itu. Kan ngenes. Sapa wong sing gak ngenes wong lanang ketika seorang istri melakukan seperti itu terhadap orang lain yang itu bukan pasangannya ya, orang lain. Ya wong lanang nak sing mboten kuat, sing metu pasti pegat. Tapi kadang wong lanang niku mikir ono anak wis gede-gede. Iki nak gelem leren yo dilereni, gak diterusno. Maka sebenarnya perceraian itu sekali lagi bukan hal yang buruk, tetapi kadang dia juga bisa menjadi solusi untuk ketidakharmonisan rumah tangga. Muga-muga kula njenengan kabeh diparingi Gusti Allah rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga bojone dijaga kabeh. Kula panjenengan yo iso jaga awake kabeh dadi wong lanang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku dulu. Ayo